Jo Mike, President vum Walfer Basket, an du waars och op der AG vun der FLBB, wou iwwer déi 4, 2 Reegel geschwat hunn ass. Wéi gesi mir dat als Veräin? Majo, mir hunn als Veräin effektiv och d'Diskussioun bei eis intern gehat a mir hu gesot, fir eis wär et vläicht méi sënnvoll awer et e bësse méi opzemaachen an net esou restriktiv op 4, 2 ze goen, mee éischter op 4, 3, dat heescht 4 där Non-Jickel dann am Kader an dann maximum 3 um Terrain. Bon, ech mengen, d'Decisioun ass esou gefall, ganz knapp op 4, 2. Dat, domadder muss mer elo liewen, dorobber wäerte mer esou astellen. An da muss mer dann och kucken, an och déi aner Veräiner, datt se natierlech och genuch, soen ech mol, där Jickelspiller hunn, déi fir natierlech kënnen iwwer eng ganz Saison do ze kommen. Well natierlech kréien déi elo méi eng grouss Roll an natierlech muss och all Veräin kucken, datt se e kompetitive Kader zesummekréien, dann eeben, mat jo manner Non-Jickel a mat méi Jickel, wat dann natierlech och gläichzäiteg dee positiven Effekt huet, datt natierlech vläicht déi Jickel méi Responsabilitéit musse iwwerhuelen an och méi Minutten um Terrain kréien. Mä wéi gesot, et ass net evident fir all Veräin, fir eebe genuch där Jickelspiller, déi den Niveau hunn, dann eeben och an hirem Kader ze hunn.